Geçiş yok mu ileriye? Valla sokutturlar sokmayalım bileyim hadi dayı ya. Ben aşağıdan geldim de. Ha. Köye şuradan gidiyoruz değil mi? Köy yerine şuradan gidiyoruz. Geçmiş olsun. Selamünaleyküm. Hadi bu taraf burayı terk et. Oraya da girme. Kaybol. Nasıl kaybolan? Vallahi şu tarafa kaybol, bu tarafa Uçarak kaybol. mı gideyim? Ne? Nasıl gidersen git. Uçak kaldı şeyde Buraya uçarak havaalanında. geldin herhalde. Anahtar da düştü herhalde. He? Anahtar da düşmüş. Abi bak trafik buraya araç giriyor bak. Mesela Tamam araç anahtar giriyor. burada, anahtar bulayım da. Şeyden. Aşağısı ya aşağısı. Ben aşağı yatak beyefendi. Tamam gitmiyor mu? Burada anahtar düşmüş anahtar. Anahtar düşmüş. Aracı bırakın. Yaya olarak arayın. Aha yara. Ya aracı bırakın da. Nereye bırakayım? Geriye bırak, bir yere bırak, bir ileriye bırakın. Şu olur mu oraya? Orası yasak beyefendi. Biz onun için getirmiyoruz zaten. Trafiğe engelliyor. Ya ileri bırakın ya da geriye bırakın beyefendi. Geriye bırakayım. Tamam. Kendine de ayarlayın. Buradaki anahtar yok. Yaya olarak arayın. Tamam.
Hemşerim kolay gelsin. Selamünaleyküm. Vallahi şu ara kayadaki alev var alttaki ağaçta. Yok yok şurada şurada. İki kaya var. İki kaya şu iki kaya var. Karşılıklı. Onun dibinde alev var. Şeyli. Ha bir zahmet var. Çıkmasın yukarıya. Selamünaleyküm. Sağ olun Allah'ım. Selamünaleyküm. Merhaba. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Tamam. Geçmiş olsun.
Selamünaleyküm, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Kütahya bölgeden dahi buraya takviye geldi. Bütün her yerden takviye var. Şu anda da soğutma çalışmaları yapılıyor. Soğutmalar. Arabalar geçmiş olsun. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Nasılsın hemşerim? Sağ ol, Allah razı olsun. Ya şimdi çekim alırsak başka türlü şey olur. Ondan çekmeyen şey. Ha. Tamam yani bilmezler yani görevin bittiğini ara oldu. Ha, tamam. Ha sağ olun. Amin cümlemize sağ ol. Sizler sağ olun. Söndürme, soğutma bittiği için yavaş yavaş ayrılıyorlar. Yeniden kontrol devam ediyor.
Küçüğüm var. Ha şöyle bir mezarlıklara. Şöyle lan. Orada. Bir sattı yani tabii ya. Ehmal, ehmal, ehmal. Ehmal. Anında itfaiye gelseydi buradaki bu kadar konut yanmazdı. Bu kadar yer yanmazdı. Hepsi ehmal. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Allah belalarını versin. Selamünaleyküm. Geçmiş olsun. Allah büyük afet vermesin diyeceğiz ama bundan büyük afet de tövbe yarabbim. Birden parladı değil mi hocam? Rüzgar çok yok. Rüzgar vardı dün. Anında işte biraz müdahale. Ya biraz müdahale ilk başta ormana yapılır. Biraz yani Orman bak motorcu Hazım bile kesin motorun bile kurtaramamışsın. Allah Allah. Canınızı kurtardığınızda şükretmişsiniz. Ya bizim Duran amca vardı. Duran Yıldız. Mustafa Yıldız'ın babası. abi yıldız burada yok ya. Dağpınar'da olabilir mi? Dağpınar'ın değil mi o? Uzaktan buraya uzak. Bu arka köy ama yakın. Yakın ama. Orada bir şey yok değil mi? Vallahi olması lazım abi. O zaman Dağpınar Yanan yok herhalde de ormandan var. Azıcık bir yudum su var mı? su valla bizim hiçbir şey yok. Tamam, tamam. Tamam yok. He? Bak teras yıldın mı? Yarım bardak olsun yeter. Ya bunlar çekelim, bunlar bir şey değil mi? Hani ben hani şeyi bildirmek için. Zarar tespite. Allah Allah.
Allah Allah. Bir şey kalmamış. Ha. Bir şey kalmamış. Allah Allah. Ya anında itfaiye oluşamadı mı bu? Anında itfaiye oluşamadı mı? Valla bilmiyorum nasıl oldu ben bilmiyorum. Allah Allah. Çok çok çok. Çok. Allah razı olsun. Yeter o bana. Sağ ol. Hay anasını ya. Hemşerim hiçbir şeyiniz kalmamış ya. Her şeyiniz gitmiş, yanmış. Yandı abi yandı. Sağ ol. İhmal bu şey yani birden su olmadı mı? Rüzgar var. Rüzgar. Bugün rüzgar yok deme. Bugün yok. Vay anasını ya. Havanın rüzgar olma sebebiyle bugün
Ali Dağdevi'nin Ali Dağdevi. oğlu Hüseyin'in oluyor. Sizin yukarıda mı? Ama Yukarıda mı sizinki? o yukarı duruyor. Benim ev şu üst tarafta. Zarar gördü mü? Evet. Geçmiş olsun ya. Üst taraftaki ev benim. Bir bakalım oraya olmazsa. Bu Hüseyin Dağdevi'nin oluyor. Boş muydu burası? Bu Moğol'da oturuyor, Hayitli'de oturuyor. Şuradan geçebilecek Hasan miyim? Seyil'de. Şeyden. Ne yapılacak? Yapılacak yeniden. He? Yeniden yapılacak. Bunu da yenge. Su yok mu sizin burada? Su yok değil mi? Su bulunmuyor. Çok evde zarar var değil mi? Evde çok zarar var. Var. Çok çok. Bilhassa şu arka taraf yukarı, bir de şu araya yukarı. Evet. Yukarıda. Burası mı sizin ev? Bu ev benim. Ee. Suyu bu. Ya çeşme suyu yok mu sizin? Çeşme suyu yok mu? Buyur. Çeşme suyu yok mu? Yok. Tankerlere doldurdular depodan. Ha. Oraya akmıyor inek. Orası benim. Allah'tan sizin zarar görmemiş. Çok rüzgar mı vardı? Dün? Dün rüzgar mı vardı çok? Rüzgar vardı değil mi? Çok rüzgar. Rüzgar vardı. Dün Evet. çok rüzgar vardı, rüzgar. Evet. Evet. Seni Allah korumuş. Şuraya kadar mı geldi? 5 dakikada itmeye yetişmeye verirdi. Evet. Bu evde bittiydi. Bu evde bittiydi. Zaten şuraya kadar gelmiş. Yarın dikmesini kurtarmadık. Ta ileriden mi çıktı? Buyur. Şuradan mı çıktı yangın? Ta karşıdaki tepe var ha. Evet. O tepenin yanından yukarı çıkmadığını gördük. Neydi ötüyüzden tabii neden tuttun orasını bilmiyorum. Orman gelmedi mi? Orman gelince kadar abi ben bu yaşa geldim. Böyle suretli görmedim. Taş orada benim arla var. Evet. Başka da bir komşu var orada. Geldi el etti ben kulak duymuyorum. Baktım 3 tane Su götürüyor. çadır var elinde. Ne dedim? Beni dinlemedi gitti. Tabii çıktım. Alev böyle kavurlukları. Rüzgar da var. 2 tane ben de bakır koştum. Bakır doldurdum. Rüzgar var. Oradan hemen yukarı geçti. Bir aşağıdan bir o kadar ortasını kaldık. Allah Allah. Ateşin bir yerde böyle. Aşağıya Sonra çıkamam. geldik, önümüzü kava atmış. Önümüzden kabarttı. Yukarı çıkamadan aşağıya inemedin. 15 dakikada ta tepeye geçti. Orada. Böyle. Ama Özger şiddetle. Rüzgar vardı. Özger mi? Çok Şu şiddetli. yıkılan ağaç ne? Şu ağaç. Bu meşe. 100 yaşında vardı o değil mi? Evet bu meşe. Şu da meşe. Allah mallarına bakmış. Şu da meşe. Mallarına bakmış Allah. Bunlar tarihi eserden Ya. kalan bir şey. Evet. Bu meşeler. Şimdi ne olacak? Odun mu olacak? Bu kışın yıkıldı. Bu kendi. Ha yıkıldı. Ya, bu kışın yıkıldı. Bu ateş kökünü elledi. Bugün gece de yıkıldı. Dün gündüz elledi. Bugün gece yıkıldı. Yukarı gitmiş, buraya Allah bakmış. Abi şimdi şu karşıdan geçti böyle tırlandı. Biz mektebin yanındaydık. Evet. Hemen boşalt emri verdiler. Oradan biz boşalttık. Oraya bir hayvanlar var yukarıda. Bağlantı onu kesmişler sabıta. Sabahlı oldu bulduk.
Oradan Ören'den şu Kultak'a geçtik. Evet. Sabah geldik Kultak'tan. Sabah kadar oradan karşıdan bakıyoruz böyle. Bir ucu burada, bir ucu o Dağıtıp Pınar'ın kenarındaki tepe Ama buraya Allah Böyle bakmış. yanıyor. Buraya Allah bakmış. Evet. İsim neydi? İsim İsim Hasan Kundak. Hasan Kundak. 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 Geçmiş olsun. Sağ olun abi. Tabi bu devlet bunun zararını artık ne Büyük bir yapacak? felaket olduk. Yollara, suya, evlere, Evet. eşyalara Her şey. ne varsa yapacak. 5 dakikada gelmeye de. Burası gidecekti. Bu ev gittiydi abi. Şu kimin? Bu Ali Uludağ'ın yalnız bunu satılmıştı duydum ben. Ha. Emlakçı almıştı duydum. Bu eve. Şu ötkide var bir ev, o yanık değil. Evet. Bu ev yandı. Öbür tarafın başka bir ev var. Evet. O yandı. O Erdoğan şey. Ha. Öbür taraftaki ev. Bu biraz Evet. Soğuttun. suladım. Suladın. Toprak attım içine. Ondan sonra itfaiye geldi gene. İtfaiye Allah razı olsun. Güzel yaptılar bunu. Evet. Yangın hemen itfaiye müdahale etti mi? Evet, müdahale çok güzel ettiler. Hemen geldi mi buraya? Geldi. Geldi. Yangın çıktı hemen geldi. Geldiler. Sonra soğuttular. Şey Şimdi yaptı. yangının çıkışı şeysinden çıkmazdan beri 15 dakikada karşı geçti. İtfaiye ne zaman geldi? O zaman şu karşı geldiğinde geldiler. He geldiler. Helikopter ondan evvel geldi. Tabii o geldiyse ben onu bilmiyorum. Ben bu adam şey yaparım. Ha. İtfaiye yukarıda bilemiyorum. Rüzgar çoktu değil mi? Evet. Rüzgar çoktu. Çok. Rüzgar çok. Yani yüksek. bugünkü olsa bugün bu kadar yanmazdı. Ha. Söndürülürdü. Bu arada ya, ateşin kılımını Atıyor. 100 metre, 150 metre yerden duman kabar diyor. Kabar diyor. Bu şekilde oluyor. Yani bugün olsaydı bu kadar yanmazdı. Yapmaz. da. Orada sönerdi. Çok hızlı rüzgar. Hay- Tahmin ediyorum ki 40-45 deniz bile. Evet. Orada sönerdi yani bu kadar yanmazdı. Oradan böyle geldi rüzgar. Bu taraftan geldi. O tarafı nereden yandı belli mi Oradan oranın? geldi böyle geçti. Sonra yukarıdan başladı akşamdan sonra. He, Ayaz. yukarı. Rüzgar dönünce böyle gidiyor değil mi burası oraya? Evet buradan çöküş yaptı. Böyle yukarı kaydı. Hayır bir o, aşağı o doğru yolun geldi. ucu buraya geliyor mu o yolun ucu? Geliyor. Ha. Yarısı aşağı elinde ateşin, yarısı buraya, yarısı yukarı kabulün yere gitti. Evet. İtfaiye yukarı ben gittiğim zaman oraya ateş geldiğinde Evet. itfaiyeler yukarıda kabirliği kesmişler. Kabirlik şurada değil mi? Orada da kabirlik bu. Yıkıntıyı kestiler mi oradan yangını? Kestiler. Ha. Kesmeler yukarı köy yarısı yukarı yanacaktı o zaman. Yanacaktı. Kestiler. Evet. Bu kabirliğin yanından içinden kestiler. Tamam. İtfaiyeler o da kabirliğin kenarını bekliyor. Ben oraya çıktım da o zaman. Evet. İsim ne demiştiniz? Buyur. İsminiz? Hasan Kundak. Hasan Kundak. Evet. Çok geçmiş olsun. Sağ olun. Doğma büyüme buralısınız. razı Allah olsun geçmiş sizlerden. olsun. Çok memnun kaldım. Nasip bugünlere geldik ama daha başka iyi günlerde gelsek iyiydi. Yani inşallah bir daha bittikten sonra İnşallah göstermez Cenab-ı Allah He, böyle yok. bir olaylara. bittikten sonra Toprak bir el. daha geliriz inşallah. Evet. Buralarda yapıldıktan sonra Çok zorluk yer. ağaçlar kesilecek. Köyümüz mahvoldu. Evet. Evler yandı. Küpüge, Ören'e, Evet. Turnalı'ya, Evet. Gökova'ya yol Şimdi- var. Dolmuşlar gidiyor ha. Evet. ediyorlar, zarar bekliyorlar tespiti. Yani. Beklettirler. Çok geçmiş olsun. Vatandaşım, Sağ olun. Allah çok razı olsun. Aman şeyde ben şuradan yukarı şöyle gideceğim şeye, Evet. aşağıya. Aşağı buradan geçilmez abi. Ha, oradan gideceğim. Benim geldiğim o yoldan geçiliyor. Başka yerden geçilmez. O yoldan ta ucu var hem Bu o yolun Şu öbür tarafı geçer. Oradan gene tekrar Ören'i yol var. Ören'e yol var. Buradan da köyün Oradan. içine yol Hem var. oradan da gidiyor. Gidiyor. hem buradan da Tamam. gidiyor. İki taraf. Tamam. Oldu. Hadi bakalım geçmiş olsun. Sağ olun. Sağ olun. Ne yapıyor? Bunlar öküz sürgüsü seni bunlar. Şimdi bundan şurada saman vardı. He, üstünü Naylonun damdı. altında. Dam. Bu yangın gelince oradan getir. Bir de bu meşhur üstünü yıkılır. Oldu. Hadi geçmiş olsun diyeyim. Sağ olun. Sağ olun. Şuradan geçiyorum hemen.
Elden de korkuyoruz biliyor musun? Evet, elektrik. Yani elektrik. Ama kesildi elektrik. Hadi lan vursun.